Snăn mông anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa khăp ing tơlơi Jrai New Free mthưr kơ ană ƀuôn sang ta hăng tơlơi tlaih čun kơ abih bang bruă ƀing tơpul kơ čar tač rơngiao hmâo trŭn ƀơi anih čar tač rơngiao bưp kơ tơñu mă bruă hăng anih ƀơi wŭ kơ tơlơi ƀơi anih kơ mtuh tơlơi anih pơphao. Yua anŭn kâo kiăng răk tơlơi pơhing mơ̆ng Hoa Kỳ mơdah đài Á Châu Tự Do lĕ Hoa Kỳ ruai mơ̆ kơ bruă anai. Ñu iâu lĕ čơkơi chủ tịch, ñu iâu chủ tịch nước Võ Văn Thưởng gặp chủ tịch ủy viên ở Canada hoặc EU. Anŭn ñu lĕ thị trưởng thành phố New Vision. Kơ tơlơi anai lĕ, čơkơi anai lĕ ñu jing djă bruă mơ̆ng tơpul công ty thương mại. Yua anŭn ñu lĕ anai, trong đó có khuôn khổ Việt Nam đã trao đổi vấn đề. Anŭn ta kăn bình luận kơ trao đổi vấn đề khuôn khổ Việt Nam. Anŭn tơpul ñu nao ƀơi anih mă bruă tui hăng ñu lĕ Việt Nam có vi phạm. Hmâo mơnuih khủng bố. Samơ̆ mơ̆ng tơpul mơnao hmâo rơma boh tơpul. Kiăng tơpul mơ̆ng rơma boh tơpul hmâo 28 čô hmâo phái đoàn nao trŭn ƀơi anih Hà Nội. Yua anŭn wa ñu tui ih ƀuh lĕ tơlơi anai lĕ ñu kiăng trŭn ƀơi anih pô hmâo pơtuh sa Y Tiêu, huyện Cư Kuin anŭn lĕ. Ñu ƀu brơi nao pơ ñu lĕ khủng bố. Tui Mi hứa hẹn hă ñu. Ñu lĕ mơi sẽ cử ƀing yua lĕ tổ chức mơ̆ng rơngiao. Ñu iâu anŭn tổ chức mơ̆ng rơngiao anŭn pơtuh. Nao ngă msĕ si tơlơi khủng bố ih. Khủng bố. Anŭn ñu lĕ brơi phái đoàn mơnao, lĕ dơ̆ng ñu bưp anŭn lĕ. Lĕ dơ̆ng hmâo, lĕ dơ̆ng brơi FBI tui duah pô hlơi djă kơ. Pơ tui ih ƀuh anai ñu ƀu brơi nao, anai hiư̆m pă tui ih lăng hăng tơlơi čar. Ñu ƀu brơi nao. Snei tơ anŭn wa ñu. Ñu lĕ lač, msĕ si Yuăn lač ñu cáo buộc dơ̆ng mơ̆ng čar Mi yơh nao bi mtuh phao. Ti Ea Tiêu, hŏ Ea Ktur, dua boh să anŭn. Huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, drơi thâo đơi wa. Ƀiădah kơ jih tơlơi mtuh phao, mtuh kơtuang anŭn. Mi tuôm lač anŭn kơ ñu. Ih brơi ƀô̆ ñu. Dŭng ñu mơta ñu. Anăn ñu. Tơdah ih lač. Dua lĕ. Si ngă. Jih jang tơlơi anŭn. Ih brơi kâo nao dlăng anŏ anŭn. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah jih tơlơi anŭn Amêrik čang nao dlăng hlơi pô. UN anai. UN tức là mơnuih dŏ arăng khăng bằng chữ kơđăp anai. UN ñu pia. Gọi tắt là UN, tức là UN. HCR. Ƀing UN anai jing UN. UN. Phung mơnuih ƀăng hơdip nao chữ kơđăp sĕ drơi dŏ ƀăng hơdip nao wa ñu. Ƀăng tơ anŭn anai. Mrô sa. Mrô dua, đại sứ quán Hoa Kỳ pô nao. Mrô tlâo, hlơi pô, anŭn jing msĕ si ñu pia Liên Hiệp Quốc anai. Jih tlâo čô anŭn, pă čô anŭn, lu mơnuih mơkăn anŭn. Wơ̆t FBI kơ thâo tui. Čang nao dlăng lăng anŏ mtuh anŭn, anŏ mčah anŭn. Si ngă ñu, djŏ phung khủng bố dih mơ̆, ƀu djơ̆ lĕ khủng bố. Ƀiădah si ngă, kơnuk kơna Yuăn klin, drơi ƀuh, ih kâo wa ñu. Dơ̆ng mơ̆ng hrơi 17 mlan 6. 700 čô nhà báo, čang nao trŭn ti Dak Lak. Anŏ mtuh phao anŭn. Ƀuh yơh. 700 čô. Ví dụ ai mă anŭn 17 tháng 6. Kiaŏ tơtluôn năm tăm. Lui ñu lač dŏ hlơr, tăm nao. Điểm nóng yơh. Dah em mơ̆ gưt em nao. Dễ chịu. Khủng bố, ok, Mi lač. Biệt thế. Ih ƀuh yơh. Lŏ ngày 20, 21, lŏ dơ̆ng mơ̆ wa ñu. Truh ngày 22. 22. Lŏ dơ̆ng mơ̆. Kăn brơi lĕ. Ƀiădah pơ ih lač khủng bố, anai FBI nao, mơi mă, mơi dlăng, mơi mă lŏ lui. Ƀiădah pơ ih mơ̆ brơi ôh, chứng tỏ mơ̆ djŏ khủng bố ôh. Ñu khủng bố ƀuôn sang jing. Ih ƀuh yơh. Chứng tỏ ñu pia Yuăn lač vạch áo xem lưng. Hal tuč. Hlơi pô, kơnuk kơna klin pô, jing khủng bố Ơi Đêga drơi. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ hal tuč. Jih jang tơlơi Yuăn klin lač khủng bố. Si ngă. Phạm Ngọc Việt lač, hrơi 22 mlan 6 thŭn 2023. Chính phủ Hoa Kỳ ñu phản ứng, dŏ anai mơ̆ djŏ khủng bố ôh, djuai ana, sắc tộc, Yuăn, hŏng Ơi Đêga, pô lăn. Ih ƀuh yơh, mrô sa. Mrô dua ñu lŏ nao mơ̆, hrơi 24 mlan 7. Ih ƀuh yơh, ñu lŏ lač mơ̆. Chính dŏ đại sứ Mỹ Mark Knopfler lač, mơ̆ djŏ khủng bố ôh. Ih ƀuh yơh. Dŏ anai tơ ih, vô khủng loạn. Yang ngă arăng čŏng lač snăn. Ih lač lĕ khủng bố yơh wa ñu. Ih lač khủng bố si ngă, FBI mtam arăng kơ nao. Dŏ ñu pia xuyên quốc gia arăng. Anŭn yơh. Mâo. Ih ti anôk ih čăm tuh, ti anôk ih čăm nah anôk. Châu Phi tŭ, châu Mỹ tŭ, ti anôk ih nao yơh. Toàn cầu či. Toàn cầu arăng nao mtam, arăng mă yơh. Tơdah ih kơtang arăng dùng vũ lực yơh. Thế giới arăng nao. Ƀiădah ƀơi Việt Nam thì mâo ôh. Lui, tui nao ôh. Chứng tỏ Việt Nam khủng bố, djuai ania Đêga, brơi ih lăng. Snăn hrơi anai, Yuăn klin, ñu mâo vấn đề đấy. Mâo luar, snăn wa ñu. Ok. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu mâo trao đổi một vấn đề kơ tơlơi Hoa Kỳ. Hoa Kỳ yêu cầu Việt Nam phải phóng thích những người đã bị đuổi bắt. Anŭn yơh, anŭn yơh. Phóng thích những người bị đuổi bắt. Hơnai hlơi ñu đuổi bắt hơnai. Hơnai lu mơnuih ta ñu tŭ mă. Tui ta thâo ƀuh trong số thông báo bằng an ninh anai. Kơnơ̆ng 100 čô. 99 čô, anai truh 100 čô yơh. Truh 100 čô. Anai truh 100 čô anai lĕ mơ̆ng anŭn ñu mă lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Yơh lĕ. Tui ră anai. Pơ̆k kiaŏ hăng tơlơi ñu đưa danh sách mơ̆ng blung lĕ. Chỉ có 40 tay súng, đây là 80, 70 tay súng đôč. Samơ̆ ră anai lu hloh kơ anŭn. Chính thức hơnai ñu dơ̆ng yăm yơh lu mơnuih. Yơh lĕ. Anŭn Hoa Kỳ brơi ñu phóng thích kơ ƀing anai. Yua dah ƀing anai anŭn, ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀu hmâo chính xác minh bạch thông tin ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh anai, ră anai mơ̆n ƀă, kơ tơlơi thông tin, kơ tơlơi ƀing ñu kơnuk kơna cộng sản ñu trao đổi kơ brơi Hoa Kỳ ñu kiaŏ tui ñu lĕ lĕ. Tui hăng sơkai Võ Đức Việt đấy. Võ, anŭn kơ Phạm Ngọc Việt. Phạm Ngọc Việt. Ñu kiaŏ, kiăng án tử anŭn yơh. Ƀing ñu mă anŭn. Samơ̆ arăng lĕ brơi án tử ih khŏm brơi hmâo bằng chứng. Trong sáng minh bạch. Tui Hoa Kỳ xem xét. Mơ̆ng anŭn lĕ trao tơ ñu lĕ, ñu lĕ hiư̆m mơ̆ng blung ñu lĕ Việt Nam. Đã có người khủng bố ƀu lĕ hŏ. Lĕ trong tổ chức từ nước ngoài. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn jing ñu phŏng tơlơi soh lĕ Hoa Kỳ. Ih ƀuh yơh. Jing Mi yơh arăng iâu đất nước thế giới anŭn, chống khủng bố. Mâo tŭ ôm tăm yơh. Ƀu ñu lĕ lĕ Mi dơ̆ng tổ chức, mơ̆ng Mi dơ̆ng yơh tổ chức kơ anŭn, chống khủng bố pơ Việt Nam dơ̆ng. Mi dơ̆ng yơh, khủng bố Yuăn lĕ, khủng bố Việt Nam lĕ. Yua anŭn arăng jing arăng ƀu lĕ, mày sao mày nói tao anai yơh, arăng ƀu lĕ ôh. Arăng thâo Việt Nam ñu ngu dốt anai yơh. Cái ông đọc lưng ông. Yua anŭn tơlơi abih bang mĕt wa. Ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Tui ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ih Sol kơ ih. Quốc tịch Mỹ ñu lĕ. Anŭn yơh hmâo tổ chức. Pơ Sol anai lĕ. Ka ƀu thâo pô dih hiư̆m. Pô črâo kơ ih mŭt kơ. Ih mŭt lĕ kơ dŏ lăng lĕ kơ hmâo bruă pô thâo krăn Sol lĕ mơ̆ kơ. Tơlơi ta ƀuh. Kâo tham yua abih kơ tơlơi anai. Ih ƀuh yơh. Mŭt ƀu thâo krăn Sol. Gep kơ yơh. Plĕ kơ mŭt kơ. Plĕ mŭt kơ. Anai dơ̆ng ñu ƀu thâo anai ngă anai hiư̆m pă an ninh anai. Ñu mă abih rup ƀing dŏ pơ Mi dih. Ih ƀuh mơ̆? Wia mă ƀrin kơ anai, kơ đaŏ. Gač mơ̆ rup, ƀu ƀuh rup. Lĕ ană Ama Čăm, gač rup mơ̆. Anai Rong gač rup kơ mơ̆ hŏ. Ih Duen gač rup kơ mơ̆. Lĕ Mŭt gač rup kơ mơ̆, tŏ ƀai ñu thâo mă ƀing thôn than, ñu gač rup yơh. Ƀing anŭn anai tổ chức ñu lĕ. Tŏ sa ñu ka gač. Ih thâo mơ̆ sa rup, rup Jonathan. Jonathan anai. Ñu ka gač anŭn. Yang ngă anŭn. Ñu ka, dŏ yang ngă anŭn. Mơnuih Mi yang ngă mă lăi lăi ƀuh. Samơ̆ čih jang tơlơi Yuăn klin blŭ jing lĕ tơlơi hlăp lĕ ñu wa ñu. Ơ lah. Ƀu djơ̆ hlăp, hlăp hơdăng ñu tui hŏ. Anŭn lah. Tơmô hơi đê tui ñu, hlăp đê tui ñu. Hlăp nao tơmô 201 đó lŏ nik pung rŏ anai hŏ. Hlăp 204, Khua Nguyễn Kơnul kơ tŏ djê, ƀuh yơh. Hlăp kơ 18 thŭn. 18 thŭn. Kur kơnăp 17 thŭn. 17 thŭn. Hlăp yơh anŭn tơ ƀuh. Mă kơnăp kơ 14 thŭn. Ƀơi ñu hlăp hơ Mi lĕ anai. Mi thâo ngă ñu dih. Mi thâo hlăp hơ ñu dih. Ih ƀuh yơh. Ih lĕ khủng bố, ih ba kâo tơ anai. Tim mơnuih, ih lĕ mơnuih kâo ba tơ anai. Bộ dong ta yơh. Ih lĕ khủng bố anai kâo brơi FBI nao anai. Ƀơi ih lĕ mâo brơi. Mâo brơi lĕ. Chứng tỏ ih khủng bố. Ih ƀuh yơh. Ih jing soh, ih jing luar. Snăn jih tơlơi luar. Ih kăp lăng, Mi thâo hlăp ôh, kơ Mi ƀuh lah. Thâo lĕ ñu. Drơi ƀuh lah, djơ̆ wa. Anŭn djơ̆ lah. Snăn jih jang tơlơi anŭn ñu srăng ƀâo boh vấn đề. Ih lăng, ih lâo kơ ih tử hình, ih khăm brơi. Bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng. Anŭn yơh. Ih đăm ngă ka, Mi gă lah. Lĕ anŭn Mi lah, mơ̆ djơ̆ khủng bố, dua blư̆ lah, kơ Mi. Dua blư̆ lah. Msĕ snăn. Brơi, drơi kăp lăng jih jang brơi. Tơlơi ană Đêga drơi. Ñu laĭ drơi mơnah djai ñu ƀiădah drơi ƀu tŭ mơ̆. Yơh, yơh. Drơi kăp lăng. Msĕ snăn. Yua anŭn tui ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Tui hăng ta ƀuh anŭn chính thức gốc Mỹ, người Mỹ, ƀu djơ̆ anŭn lĕ mơnuih anŭn gốc pơtih pơtê ôh. Gốc Mỹ, người Mỹ mơ̆, tơlơi anŭn, tơlơi khua pô pơtô ôh. Jonathan gơ̆, tơlơi anŭn tăm gơ̆ mơ̆. Ñu thâo mơ̆, ñu pĕ mơ̆, ñu kač lŏ rup. Ñu huĭ, ñu kač dŭm rup mơnuih mơ̆ng Việt Nam mơ̆ ñu kač. Dŭm, ñu iâu kẻ thù ñu mơ̆ng đưm dih. Ƀing anŭn anai rơkâo hăng tơlơi khăl, tơlơi geh găl, hăng tơlơi djơ̆, hăng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi rơngai. Kač pơpih yơh. Chính thậm chí mơi kơ dŏ ƀă Thái anai, ayŏng adơi ta plơi pla tơ gač, gač mơ̆. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu huĭ pơmă met wa. Ñu ƀu huĭ arăng, ñu huĭ kơ ană ƀôn sang ta. Ñu huĭ ta yua mă bruă hăng tơlơi pă, hăng tơlơi djơ̆. Yua anŭn mơi rơkâo tơ ih abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ih anăm rŭng ôh tơlơi Yuan plư, anăm huĭ ôh kơ Yuan lĕ tơ ih abih bang bruă ta či hmâo tơlơi dưi. Leh kơ ñu lĕ anŭn tŭ anai tŭ ñu huĭ pơmă. Tơdah ñu ƀu huĭ kơ ñu khă thâo kơ črup lĕ. Tơdah ƀu huĭ kơ ñu thâo čơi tơlơi. Yua ñu huĭ yơh. Ñu pơdăp, ñu pơdah kơ abih bang bruă ñu ƀu brơi kơ anăn kơ trŭn nao. Yua anŭn. Yua anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông leh ayŏng adơi ah, Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa, mơi hmâo ruă wê, ƀu djơ̆ mơi hŏk mă ôh, mơi hmâo tơlơi rơngot mơ̆, samơ̆ mơi ruă wê anai, mơi mưč kơ Yuan, mơi tlao kơ Yuan anai lĕ. Mơi tlao ñu mă bruă kơ ƀu djơ̆ ôh, ñu mluk đơi. Mluk đơi. Lač drơi khủng bố mơ̆, FBI čang nao trŭn nao mơ̆ brơi ôh, anŭn mơi tlao kơ ñu pô lah, mơi rơngot mơ̆ kơ đơi. Bơni abih bang.